Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nyiam aub thiab nyiam yos hav zoov ua si yom. Ntawm no ces kuv coj tau peb tug aub tuaj ntawm no na. Zaum no txog lub caij nab qa pib tawm lawm na, lub 4 hlis ntuj no ces nab qa pib tawm lawm na. Tuaj nyob pem teb Hlais Yas na. Tuaj nyob pem teb Hlais Yas thaum hnub vas thib 10 ntawd los lawm yom, ces thauj tau peb tug aub no tuaj thiab tuaj nyob pem teb no Hlais Yas, thiab npaj yuav mus caum nab qa na yom. Coj tau peb tug aub tuaj thiab. Tus ntawm no ces yog tus nais na, tus nais aub na. Tus nais na, tus ntawm no tus nais na. Nws caum nab qa thiab caum npua thiab caum sai thiab yom, caum raug huv si na. Tus no yog nais na. Tus no muaj aub muaj 6 xyoo ntau yom, tus no. Tus ntawm no 6 xyoo ntau na. 6 xyoo ntau lawm ho. Ob tug tom no ces tus dub ces muaj 1 xyoo, muaj 1 xyoo thiab 6 hli xwb, ho tus daj pem no nyuam qhuav muaj 5 lub hli xwb. Ces coj nej mus saib yom, npaj yuav mus caum nab qa lawm. Ob peb hnub no yog khoom ces mus caum nab qa rau peb tau saib ua ke na. Npaj tau peb tug aub no ces kuv thaij kuv cov aub no rau nej saib, xyoo no ces kuv yuav caum peb tus no na. Ces peb mus saib tus nais ua ntej yom, dub nciab. No, tus no tus nais aub, tus no hu dub ncaug no, tus no mas dub ncaug no na, ntsej muag zoo no, tes taw zoo no na, tus no hu dub ncaug no yom. Tus no yog nais na. Tus no ces nab qa los caum ho npua sai raug caum huv si no tus no. Tus no zoo no xwb tiam sis mas laim deb tas na tus no. Dub ncaug, dub ncaug. Zoo no, nej saib nej puas pab nyiam na. Tus no zoo no. Tus no 6 xyoo ntau yom, tus no tus nais. Tus no tseb no twb caum 1 xyoos thiab tseb ub twb caum 1 xyoos lawm, caum 2 xyoos lawm nab qa tus no. Tus no zoo no xwb yom tus no. Ces coj nej mus saib ob tug tom no. Ob tug tom no yog nyuam qhuav xyaum caum xwb na. Tus daj me pem no tsis tau caum li na. Nyuam qhuav coj tuaj xyaum xyoo no. Ho tus dub ces tseb no coj mus caum lawm ib tug ces caij nab qa lub 9 hli ntawd nab qa tsis tawm ces tsis laib caum lawm. Tseb no tus dub no coj nrog tus pas tas xub thaij dub ncaug ntawd coj mus caum lawm ib tug ces nab qa tsis tawm ces tsis caum yom. Tseb no thaum coj mus caum ntawd niag dub no nyuam qhuav muaj 8 hli ces coj mus caum lawm ib tug tus dub no. Tus no hu tias Xuv no na, Xuv. Xuv, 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 Xuv. Tus no yus cuab tsis tshua quav ntsej yus na, tus no nyaum nyaum tus no. Nws nyob ib khej twg ces lwm cov aub tuaj ces nws tom txhua tus na, yog nws nyob khej twg ces nws tsis pub ntwg cov aub tuaj ze na. Thiab yus cuab nws nws yeej tsis tshua quav ntsej yus li no. Yus cuab nws ua tug tsis hnov. Yus hu nws npe los nws tig ntsia ntsia xwb ces nws yeej tsis los ntawm yus na, nws tsis quav ntsej yus na tus no. Tus no aub me xwb yom tus no. Xuv, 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 Xuv. Tus no nws nib xais zoo no yom, yus cuab nws tsis quav ntsej yus, nws ntsia ntsia yus xwb tus no. Yus kov ntau nyooj thiab na tus no. Tus no mas nyaum, tus no me me xwb, tus no 1 xyoos thiab 5 hlis tus no. Tseb no yuav coj nrog tus tom no mus caum lawm ib tug ces dhau caij nab qa tawm ces tsis coj mus caum lawm. Tseb no thaum coj mus caum tus dub no nyuam qhuav lawm 8 hli yom. Tseem yog me nyuam aub me me ces coj mus caum lawm ib tug ces nab qa tsis tawm ces tsis laib caum lawm na. Xyoo no rov qab tuaj caum 1 xyoos thiab ces txawj na. Tus no zoo no, tus no mas yus cuab tsis quav ntsej yus, yus cuab ntsia ntsia xwb nws mus nws lawm xwb tus no. Tus no me me xwb pab mas 15 lus tus no. Xuv, Xuv, Xuv. Tus no nyaum nyaum, tus no yus cuab ces nws ntsia ntsia yus xwb, nws tsis tshua quav ntsej yus li tus no. Tus no zoo no. Tus no mas tsis tau coj mus caum npua li na, tiam sis mas nyob nram tsev ces npua nyeg teb tuaj ces caum lawm li, tom lawm li tus dub me no. Tsis tau caum npua, tsis tau caum dab tsi li. Tseb no coj mus caum lawm ib tug nab qa xwb. Tus no zoo no, tus no me ntsis nyaum thiab tus no nib xais nws zoo no, nws tsis tshua cu. Nws nyob tej di, nws nyob tib pob no, yus cuab ces ntsia ntsia yus xwb, nws tsis dhia los ntawm yus na tus dub no. Tus no zoo no. Xuv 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 xuv. Yus cuab yeej ntsia yus no. Peb saib tus pem no. Tus pem no me nyuam aub mos xwb, nyuam qhuav 6 hli xwb na. 5 hlis 6 hli no nws yug thaum lub 11 hlis ntawd xwb tus daj no. Tus no ces tsis tau caum li na, tsis tau caum tsis tau paub dab tsi li, nyuam qhuav coj tuaj xyaum xyoo no. Tus no ces seej heev no tus no. Tus no yus cuab thiab yus mus ze ces yaim yus cuag tsi tus no. Tus daj no mas nws nyiam yaim neeg coob plaws. Yus mus kiag qhov twg los ces dhia tuaj yus ces yeej yaim yus tej plab hlaub, yaim yus tej tes, ntsej muag tej yus zaum qis ces yaim li tus no. Tus no mas nws seej seej yeej ncawg neeg, ho tus dub tom no mas nws me ntsis nyaum thiab. Yus cuab mas nws tsis quav ntsej yus li tus dub no, ho tus daj no mas nws, yus cuab ces nws yeej dhia los ntawm yus thiab nws pom yus ces nws yeej dhia los yaim yus na tus daj no. Ntxoov Yias, Ntxoov Yias. Tus daj no hu Ntxoov Yias no. Tus daj no tis npe Ntxoov Yias, tus dub no hu Xuv no yom. Tus nais tod hu tias Dub Ncaug no. Tus Ntxoov Yias no ces aub mos nyuam qhuav coj tuaj xyaum xyoo no thiab txawj li cas na. Xyoo no ces peb tau pom peb tug no caum ntag. Tus daj no ces xyoo no coj tuaj xyaum thiab tus dub na xyaum xyoo no ces txawj na. Ntxoov Yias, Ntxoov Yias, Ntxoov Yias, Ntxoov Yias, Ntxoov Yias, Ntxoov Yias. No tus no zoo no, tus daj no zoo no. Nyuam qhuav aub mos mos xwb coj tuaj xyaum xyoo no. 5 hlis 6 hlis xwb, tus dub no no 1 xyoos thiab 5 hlis. Ho tus tom no ces nws muaj 6 xyoo ntau lawm yom. Npua teb ces twb caum tau puag thaum aub 2 xyoos tej ces yeej caum npua teb caum sai los na. Tiam sis mas caum sai thiab caum zaug, caum sai thiab caum tsaug yom. Peb teb chaws no tsis muaj zaug tsis muaj tsaug. Tus no caum sai caum npua caum tsaug puag thaum me nyuam aub 2 xyoo los. Ho nab qa ces nyuam qhuav caum tau 2 xyoo xwb no tus no. Nab qa ces nyuam qhuav caum xyoo tas los thiab xyoo puag xyoo ib xwb yom, caum 2 xyoo, xyoo no ces xyoo peb xwb na. Ces peb saib phom yom, npaj tau ib rab phom thiab. Caum nab qa mas peb yuav tsum muaj ib rab phom thiab muaj ib co aub mas peb thiaj li mus caum tau nab qa na. Ces peb saib rab phom yom, rab phom ntawm no. Npaj tau, xyoo no ces npaj tau peb tug aub no thiab ib rab phom no, peb coj mus caum nab qa xyoo no los peb tau saib ua ke yom. Ces peb saib aub no peb saib rab phom yom. Rab phom no na, kuv niag me nyuam kov kov na no. Sawv, sawv, sawv mas, sawv mas, txhob kov mas, sawv. Qaij qaij. Rab phom yog rab no yom. Rab no, rab no kuv ua kuv rab no. Yog cov phom tua qe npis npawb xya yom. Yav kav no yog kav tshau pob zeb na. Yuav lub koob los nruab rau lawm thiab saib khwv kawg li. Kuv muab sim ncaj kawg na, 30 mev ces koj teeb zoo tua ces loj nkaus phiaj xwb na. Xyoo no ces npaj tau peb tug aub thiab rab phom no caum nab qa xyoo no peb tau saib ua ke na. No, lub koob no yuav peb pheej yig xwb lub koob no. Lub koob no yuav 650,000 xwb na, tsis yog hom kim kim yom. Zoo no, zoo no, zoo no, zoo no rab phom xyoo no. Nej muaj, thaum kuv muab loos ob daim khiv ua ntej rab phom no nej tias saib ua saib nqi li cas thiab muag li cas no yom. Tiam sis tsis tau khoom ua na, xyoo no ces tuaj hlais yas pem no ces tsis tau khoom ua na, lwm hnub peb nram tsev mas yeej peb ua rau peb tau saib dua na phom na. Qhov ces xyoo no kuv ua leb rab no xwb yom. Zoo no, kav tshau pob zeb yom. Nruab koob huv si na. Xyoo no ces nqa rab no mus caum nab qa rau peb tau saib ua ke na. Mam li tau thaij rau peb tau saib ua ke thiab. Zoo no. Tus tes no qoj saud xwb ces ntag na. Qoj rau saud xwb ces ntag thiab. Tshua plav huv si na. Ces peb los saib no xwb yom, ob peb hnub khoom kuv mus caum nab qa ces kuv mam li thaij rau peb tau saib na. Thiab cov phooj ywg leej twg tau uas nyiam caum nab qa thiab nyiam laij hav zoov no los nej tiv tam kuv tshooj YouTube no yom, ces kuv thiaj li loos khib tshiab nej thiaj tau pom na. Xyoo no ces tuaj nyob pem teb no lawm ces hlais yas ces pib yam mus tsev ces xyoo no yuav caum nab qa thiab mus yos hav zoov peb tau saib ua ke na. Peb saib no xwb sib ntsib dua.